Empezamos. Va. Presenta, my friend. ¿Qué tal, Luis? Buenas noches. ¿Qué onda, Buenas Mario? ¿Cómo noches a estás? todos. Buenas noches a todos los Bien, bien, gracias. fogateros. Aquí A todos los estamos, fogateros de nuevo. no nos tardamos en comentar. Vamos a comentar otro caso de La Mano Peluda, un programa aquí en México para nuestros bros de Latinoamérica. Este programa pues contaba, la gente llamaba y contaba sus experiencias paranormales, ¿no? Ya sea de extraterrestres o de cosas como extrasensoriales paranormales. Sí, claro, Este, ahora sí que de varios temas. de varios temas. El caso que hoy vamos a escuchar se llama el caso Katia. Es de una chica que, pues como todos, ¿no? Le jugó a la Ouija, le jugó a la tabla y pues yo creo que por ahí le dieron Y tabla. sí, claro, exactamente, ¿no? Ya como que le jugó y se quemó, entonces es cuando tenemos que tener mucho cuidado con qué, dónde nos estamos metiendo. Es correctly. Es Y pues bueno, correctly. les adelante, ahorita vamos a ver el video y después empezamos a hacer varios comentarios en intermedios, ¿no? Vas, cualquier comentario que quieras hacer. Y pues no, sí, claro, claro, muchas gracias. Y pues también es para que lo escuchen, igual cualquier comentario que ustedes tengan, ya sea que esto pues crean que sea real o O no. ficticio, Ajá. o no sé, pues, o no, pues aquí estamos ahora sí que abiertos a cualquier comentario Comentario lo dejen ahí en la cajita de comentarios. de Empezamos. comentarios, exacto. Ok, Vale, pues dale play. empezamos. El video pues lo agarramos de YouTube. El video pues es propiedad de Radio Fórmula. Bueno, el audio Ujú. original. Ok, entonces. Sí, hacemos los comentarios después de esto. Esto es el Panda Show. Esto pasó ayer por la noche en La Mano Peluda. Chéquenlo. Empieza. Buenas noches, señor Juan Ramón. Estoy poseída. A ver, Katia, tranquila, tranquilita. ¿Por qué dices que estás poseída? Hace 4 días jugábamos a la Ouija unas amigas y yo, nada más que Patty, una amiga, y yo nos estábamos burlando de la tabla. En eso se fue la luz y se puso muy fría la recámara. Se ven unas carcajadas horribles, señor Juan Ramón. Carcajadas. Las 4 nos espantamos muchísimo y mis amigas mejor se fueron a sus casas. Como a los 5 minutos llegó la luz y yo fui a dejar la tabla al patio. En eso llegaron mis papás de una reunión y les platiqué todo lo que había pasado, pero me dijeron que eso no era cierto, que eso no existía, que solo me había sugestionado mis amigas. Pero cuando me fui a dormir, sentí como un aire muy frío y sentí que se acercaban muchas sombras. Vaya, sombras. ¿Cómo eran las sombras? No sé, eran horribles. Decían que me iban a matar y después yo no supe ya nada. Creo que me desmayé. Pero al otro día mis papás me dijeron que me había puesto como loca, que hablaba con voz de hombre y también decía groserías. También la sirvienta me dijo eso. De hecho, ella tiene mucho miedo y hasta se quiere ir de la casa. Yo la vi que flotaba. O sea que la sirvienta te vio que flotabas. Sí, Vaya. y ella hasta se quiere ir, o sea, tiene muchísimo miedo y no, igual que yo no sabe qué está pasando. Por favor, ayúdeme. Mario, ayúdala. Vaya, Katia, no. Mire, Katia, usted debe estar tranquilita. ¿Y qué le dicen sus papás de esto? Pues ellos están muy preocupados porque ya van 3 veces que me desmayo, como les platiqué. Estoy muy asustada, señor Juan Ramón, ayúdeme. Ayúdeme, por favor. Mis papás me han llevado con 3 médicos y me han hecho estudios, me han programado para más. Pero yo ya quiero salir de esto. Me regañan porque escucho su programa. Vaya. Dicen que son puras tonterías, que estas cosas solo lo creen los analfabetas. Es por eso que le pido su ayuda. Por favor, ayúdeme, ayúdeme. Claro, Katia, mire, lo primero que tiene que hacer es calmarse, estar tranquilita y poner a Dios en su corazón. ¿Usted cree en Dios? Pues no sé, nunca me han inculcado ninguna. Señor Juan Ramón, ya vienen las sombras. A ver, tranquila. Ay, no, la siento, ayúdeme, por favor. Tranquila, a ver, Katia, tranquila. Ay, Piense, no. piense que Dios la protege. Tranquila, Katia. No, es que ahí vienen. Ay, no. Katia, No. Katia, Ahí tranquila, por favor, ¿sí? vienen, no. Tranquila, Katia, por favor, concéntrese, tranquila, no pasa nada. Tranquila, por favor, Katia, escúcheme. No. Sé que tiene su radio prendido, escúcheme, tranquila, por favor, Katia. ¿Qué pasó? ¿Se cortó? Katia, ¿me escucha?
ahí está, todavía la tenemos, ¿verdad? Katia, ¿Tú qué te metes, pendejo? Inge, no me la corte, por favor, permítame. A ver, súbale. Sí, Katia, ¿me escucha? Ahí la tenemos. Katia. Imbécil, te crees muy listo. Si vuelves a meterte en lo que no te importa, también te voy a matar a ti. Dígame quién habla, por favor. Soy Astarot. Tú no eres Astarot. Katia, respóndeme, por favor. Repite conmigo. Jesucristo está conmigo. Cállate, hijo de la Jesucristo chingada. está conmigo. La voy a matar. A ver, Katia, por favor. Tranquila, escúcheme, por favor. Por hablar. Katia, escúcheme. Ahí está. Katia, por favor, escúcheme. Vaya, Katia, ¿me escucha, Katia? ¿Katia se cortó? Vaya. A ver, Inge. Ay, a ver, hijo, ya se me Inge, volvieron los ojalá pelos de pueda punta. recuperar. Ok, ese es el caso Katia, amigo. Pues al principio como bien bueno, como comentan ahí en el Panda Show junto con Juan Ramón. con Ramón, ajá, dice que pues sí parece como si fuera mentira, ¿no? Entonces, sí se escucha al principio como que medio extraño, como que entre medio, parece como que la chica está como que dices, Actuando, ay, no, ¿no? está como que, ajá, o lo está como que haciendo demasiado muy grande y dices, ay, Dios, está exagerando, ¿no? Pero conforme si esto es cierto y si lo estaba viviendo, está muy loco porque al final de cuentas, pues imagínate, o sea que todo pasó muy rápido, ¿no? Sí, todo pasa muy rápido. Y bueno, a mi punto de vista, así como tú dices, se le escucha la voz como, pues sí, como fingida, o no sé, te digo, yo en comparación con el otro caso que comentamos, la voz de Katia a Ujú. la de Anita, se llamaba la señora, o Clarita. La Clarita se escucha bien desesperada, ¿no? La señora. Ajá, Y Katia hasta exactamente. como dice, Ella ay, se escucha ay, muy ahí desesperada. vienen. Ahí vienen. Ajá, o sea, sí se escucha como que, no se escucha como que tan real, Ajá. pero como, o sea, digo, si no es real, pues sí dices como que, ay, sí se ve medio raro, pero si fuera real, sí es un tema como muy, a ver, Muy muy loco, sorprendente, ¿no? ¿no? Porque sí, como que el contraste que Exactamente. hace el cambio de voces y todavía está la amenaza, ¿no? Y amenaza a Juan Ramón. Por ahí no escucho bien qué le dice, como ya al final, porque Ajá, sí escucha medio lejano, ¿no? le está advirtiendo, ajá, como de algo, ¿no? Y a Juan Ramón le dice, ¿tú qué te metes, pendejo? Y ya luego le dice el nombre de un demonio y tal. Pero creo que se quedaba ahí, ¿no? Bueno, ahí termina le cuelga el Sí, diablo este. ajá. Entonces, como que sí está medio loco y como que sí te quedas pensando, ¿no? Ay, ¿será cierto? ¿No? ¿Qué habrá pasado Sí, con ella? y pues todo por jugar Y la Ouija. exactamente. Entonces yo por eso siempre digo que pues hay que tener mucho cuidado con jugar con las energías. Digo, ¿no? O sea, hay muchas cosas aquí que desconocemos y en este caso se empezaron a burlar sus amigas y pues yo creo que hay que tratar todo como con mucho respeto, ¿no? Sí, a ver qué es lo que dicen, ¿no? O sea, pues no saben a lo que le están jugando y pues más le dan como entrada, ¿no? Le dan cabida a Exactamente, doña Katia. exactamente. Entonces, no sé si quieres continuar y acá comentamos otra cosa. Ok, ok. ¿Esa Bájale llamada? por ahí. Juan Sí. Ramón, esto es... No, es Satanás Belcebú. Bueno, se tornaba interesante el asunto y no sabía realmente si era una verdad o una mentira, Ah, pero posteriormente cuando hace el cambio de voz. Ay, ¿qué pasa? ¿Qué significa eso? Que su voz es... Pues sí, es lo que estábamos diciendo, ¿no? O sea, que se menciona el nombre, Ujú, bueno, se presenta el demonio este, que es como un emisario del infierno, uno de los chonchos de ahí, pero ujú, ocurre como con el cambio de voz. Según yo distingo tres voces, o sea, la de Katia y luego es como de una niña y después la de como que ujú. la del demonio, ¿no? Que como que se empieza, está medio burlesco y alguien grita ¡ah! Y empieza como que a hablar otra después, o sea, no sé bien, ¿sabes? Sí, entonces como que sí te quedas así como de qué onda, ¿no? Y justamente es lo que decíamos, algo le dice al último, pero ya no se alcanza
a a distinguir distinguir bien. porque lo dice muy bajo. Ajá. A ver, voy a ver si lo puedo regresar. Si no, a ver, creo que es por aquí. Escúcheme, ahí está. Katia, por favor, escúcheme. Vaya, Katia, Bueno, voy a Katia, ¿me poner escucha, Katia? ¿Se cortó? velocidad de reproducción. Vaya. A ver, Inge, Ay, a ver, hijo, ya Inge, se me volvieron los pelos de No, ahí está, todavía la tenemos, ¿verdad? Katia, ¿Tú que te metes, pendejo? Inge, no me... a ver. Le voy a bajar la velocidad. ¿Ok? Mario, Ajá. velocidad 0.25, la más lenta, amigo. Corte, por favor, Katia. Ya, parece por ahí. Juan Ramón, esto es... Ay, amigo. Dicen que son puras tonterías. Ay, que vienen. Katia, tranquila, Katia, por Ahí va. favor. Concéntrese, tranquila, Más no adelante, pasa Un nada. poquito más adelante. Tranquila, por favor, Katia, escúcheme. Sé que tiene su radio prendido. Escuche. Que no me la corte, por favor, permítame. A ver, súbale. Sí. Katia, ¿me escucha? Ahí la tenemos. Katia. Imbécil. Ahí Te va. crees muy listo. Si vuelves a meterte en lo que no te importa, también te voy a matar a ti. Dígame quién habla, por favor. Soy Yastaro. Tú no eres Astaroth. Katia, respóndeme, por favor. Repite conmigo. Jesucristo está conmigo. Cállate, hijo de la chinga. Voy a matar. Ese es el mejor. A ver, Katia, por favor. Tranquila, escúcheme, por favor. Dice, soy el demonio pronto que. Por hablar. Sí, pero no Katia. alcanza a distinguir. Ah, creo que sí le dice, soy creo que ya sé qué le dice, le puse en el low y le dice, soy el demonio, de Ujú. pronto te voy a llevar por hablar, así le dice, esa es la amenaza que le hace. Es que yo traigo los audífonos. Ajá, ya con razón yo dije, no, ¿cómo escuchaste? No, pero no inventes, ¿cómo crees? Sí le dice, ay no, qué fuerte. Sí, le dice eso. También no encuentro mi cursor, aquí está. Escúcheme. Hijo de la chinga. Por hablar. Por hablar. Katia, escúcheme. Ahí está. Katia, por favor, escúcheme. Vaya, Katia, ¿me escucha, Katia? ¿Se cortó? Vaya. Sí, es así. ¿Y tú crees que, ¿Qué? ¿Qué, amigo? tú crees que le habrá pasado algo también a sus amigas? Digo, porque Pues, en ese caso eran 3 personas, eran sus amigas, no sé cuántas personas eran, pero no sé si también sus amigas hayan pasado. Bueno, yo tengo muchas preguntas. aquí. Y una de ellas es que si le habrá pasado algo también a sus amigas, qué habrá pasado con Katia, Yo creo que, eh, ajá. este demonio que, pues ahora sí que se apoderó de ella y que está ahorita, pues se escucha como que muy, como pues muy malo. Molesto. Entonces no sabemos Ajá. si, ajá, si él puede presentarse, pues ahora sí que está aquí con nosotros, o sea, no sé. O sea, Ah, ya. son como que muchas cosas que... No, o sea, no, yo creo que, o sea, dependiendo, ¿no? O sea, si ellas se sugestionaron, o sea, si es real, yo creo que afecta a quien se sugestione más, ¿no? A quien le dé más permiso de entrada a todo eso.
Sus Sí, yo papás, creo que lo que se me hace así como curioso, pues que creo que por ahí menciona, es que nosotros éramos, no somos creyentes y que quién sabe qué, pero, o sea, yo digo que ella fue como que la que más se dejó llevar, ¿sabes? Y en cuanto a lo que preguntaste, yo creo que no, yo creo que depende mucho de la sugestión, ¿no? De atraerlo, sí, ¿no? claro. Bueno, desde mi punto de vista, pero sí escuchamos ahí No, sí, las sí, sí. fuertes declaraciones del demonio, ¿no? Y se corta ahí Y, y la llamada, la llamada. Y es una chica que pues habla en desesperación y no tiene a quién recurrir. no, pues no más que ese, pero pues ahora sí que yo creo que su caso ya estaba muy avanzado, ya estaba demasiado, o sea, yo creo que ya, o sea, ya no podían ayudarla y justamente no sé si, yo creo que recibía demasiadas llamadas y en una de esas que ya, le ayudó, pero aún así, pues ya, Sí, pues yo creo que ya no pudieron ayudarlo. la hizo conocedora, ¿no? Porque ves que dice, te voy a chingar Exactamente. por hablar. Sí, Yo me claro. acuerdo que en este programa, este, Ujú. el locutor luego tenía como un sacerdote o así y hacían como oración, ¿sabes? Hacían como cadena de oración, ahora así como Ajá. las del Facebook o así. Te decían, vamos a orar por tal. Entonces, o este señor te mandaba gente ahí a tu casa. Pero quizá en Ujú. el programa que estuvo al aire, creo que es como de los 2000 principios, 90, quizás sí ofrecieron como esta cadena de oración y creo que pues se queda este misterio de Katia, ¿no? O pues yo creo Sí, que sí. claro. Quién sabe si se salvó Katia o tiene el diablo adentro todavía. Claro, no, sí, y luego ya no se sabe nada, ¿verdad? O sea, ya no concreta nada. No, ya no, porque cuelga ves que se posee y, Ujú. y el tipo este cuelga. Y el Juan Ramón, consíganmela y ya no se sabe nada, ¿no? Ajá, que dice que no le cuelga. Y Sí. pues para la época ves que era un programa donde era de suerte, ¿no? O sea, la llamada que entrara se quedaba en el programa. O sea, imagínate que un caso más espectacular haya querido darse al aire y nunca entró la llamada de Y esa nunca persona, se ¿no? O encuentra. sea, ¿qué Sí, otros claro. misterios? Yo creo que era lo fascinante del programa, ¿no? Que Exactamente. siempre podías encontrar un misterio mayor a otro o más loco que otro, ¿no? Y más aparte Claro, sí. los que nunca lograron entrar su llamada, ¿no? Porque pues es bastante gente la que hablaba al programa. Exacto. Sí, claro. Exactamente. Y pues, por ejemplo, o sea, nunca comentó, no sé si antes de que entrara la llamada les preguntaban sus datos o algo así, de dónde vivía, de dónde era, o sea, ella puede ser de cualquier lado y pues ahora sí que la mala suerte que le tocó. Ajá. Y y yo creo que aquí pues la parte de no jugar con ese tipo de energías, no sabes qué vas a desatar, no sabes qué vas a hacer, qué va a pasar, ¿no? Entonces, ¿para qué jugarle, no? Yo digo que, pues, ¿para qué Sí, meterte con cosas que no sabes qué que no onda. desconocemos? Exactamente. Por eso le dice, Dios, repita, Katia, repita, Dios está conmigo. Y Pero tu, pues y sí. tu tía, gracias tía. Pero pues sí, Y como... para decir los pies. sí, amigo. Sí, pues yo creo que quedó Bueno, pues no sé, esta carpeta. sí, claro. Y así como también hay otros muy buenos, muy, muy, muy buenos. Y yo creo que este es uno de los también de los que son muy interesantes. Y pues sí, yo creo que hay muchas cosas que encontrar, ¿no? De desconocidas. Sí, Entonces, la cuestión es ahora sí que depende de qué tan mente abierta tengas, tenga uno qué pienses, qué opines. para abrirse a todos estos temas, ¿no? Que queda, Exactamente. que queda instaurado. Queda abierto la carpeta de los archivos de la mano peluda aquí en el canal, ¿no? Fogata Nocturna. Por ahí vamos a estar Exactamente. subiendo Sí, claro. unos cortos de la plática de hoy a TikTok, este, para que los vean y a ver si se jalan para acá y nos ayudan en el canal.
Vale, pues muchas Vale, gracias, sí, Mario. está bien. Igual, no, Y gracias a ti luego y pues grabamos ahí, otro caso. Otro, pues sí, otro claro, claro, expediente y ahí de la va. mano peluda. Claro, y a ver si nos dejan ahí un comentario o algo, a ver qué opinan. Sí, ¿qué Y opinan? esperemos que poco a poco vayamos. Ajá. Muy bien, muchachos. Buenas noches, donde quiera que estén. Ya después, Gracias por quedarse aquí. Un saludo desde México. desde México. Vale, México. saludos. Saludos. Chao, bye. Cuídense. Saludos. Chavales, tío. Chavales, tío.